Parseiru internasionál sira prontu fó tulun Timor-Leste, hodi fó kontinuidade ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Estadu Timor-Leste realiza enkontru durante loron tolu, hahú loron 15 to'o ohin loron 17, iha Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili, ho parseiru dezenvolvimentu internasionál sira atu koopera ho Timor-Leste. Iha eventu ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas informa, enkontru ho parseiru dezenvolvimentu ne'e hanesan instrumentu atu bele halo avaliasaun no analiza kada tinan, depois governu propoin planu asaun tuir mandatu, liuliu iha ámbitu ida-ne'e, ligadu ba planu nonu governu konstitusionál nian atu bele implementa. Enkontru ho parseirus dezenvolvimentu atu koopera ho ita Timor-Leste. Enkontru ne'ebé hala'o durante dia 15, 16, ohin 17, últimu dia, ho prezensa ita-nia Primeiru-Ministru, ne'ebé ke mai hato'o ninia intervensaun kona-ba Planu Dezenvolvimentu Timor-Leste nian ba 5 anos, ho baze ba ita-nia Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál. Agora, iha ohin mós iha fatin ne'e, iha prezensa doadores sira lubuk ida, ne'ebé ke hosi Uniaun Europeia, hosi mós parte Ázia nian, hosi Oseania, hosi Austrália, Nova Zelándia, Estados Unidos da América, Japaun, Koreia do Sul, Xina, Uniaun Europeia, sira lubuk ida ne'e, hotu-hotu komprometidu, ADB, World Bank, Banku Mundiál, no mós IFC, i sira hotu-hotu komprometidu tebetebes atu bele tulun Timor-Leste atu fó kontinuidade ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Enkontru ida Timor-Leste Development Partners Meeting ka enkontru Timor-Leste ho parseirus dezenvolvimentu ne'e hanesan instrumentu ida atu bele halo avaliasaun, análize iha kada tinan i depois governu propoin planu de asaun tuir mandatu, liuliu neste kontestu ke iha ámbitu ida-ne'e ligadu ba nonu governu konstitusionál nia planu governu nian, programa governu nian atu implementa halo nu'usá. I ita-nia reprezentante sira husi parseirus dezenvolvimentu sira espresa sira-nia vontade di'ak, sira-nia kooperasaun, la'ós de'it ohin, maibé kuaze iha kedas momentu fundasaun ita-nia Estadu nian. Ne'ebé ke primeira konferénsia de doadores hala'o iha dezembru 1999 iha Tóquio, iha Japaun. Husi ne'ebá sira hatudu sira-nia aliansa no solidariedade globál atu bele tulun Timor-Leste ba rekonstrusaun. Nia afirma, parseiru internasionál sira hotu komprometidu tebes atu tulun Timor-Leste hodi fó kontinuidade ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.